Ibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Benditshilo ke baphulaphula ndathi ke siza ngaphambili ke sinimemezele iskwadi seKaizer Chiefs ke xa sibiziwe. Iskwadi eso ke sihamba sibheka phaa kwilizwe ke lase-Egypt baphulaphuli. Masingaphozi simaseko, masinimemezele esi skwadi. Okokuqala phambi kokubana simemeze esi squad kunabadlali ke ababini abathe babe babuya ke kwi-injuries ke apha kwiqela leKaizer Chiefs endibala phaa uPaseka Mako kunye noGiven Msimango. Bayinxalenye ke esi squad sibheka phaa kwilizwekazi lase-Egypt. Babuyile ke kwi-injury abafana abadala kudala betreyina ke. Ndiyacinga ukubana ke noko babolekele be-right nako befakwa kwisquad esibheka phaa e-Egypt. Masiqale ngogolkeeper beqela leKaizer Chiefs sibona pha uBrandon Peterson, ibe nguBruce Vorma, ibe nguThabiso Monyane, ibe nguBradley Cross, ibe ngulo mfana kaDillon Solomons, ibe nguGiven Msimango, ibe nguZitha Kwinika, Inosio Miguel, Sibongiseni Mthethwa, Thabo Cele, Paseka Mako, ibe nguMatlou, uGeorge Matlou ke, ibe nguSiphesihle Ndlovu, ibe nguLebogang Mabuye, ibe nguNkosindiphile Ngcobo, Mduduzi Shabalala, Mfundo Vilakazi, Asenele Velebhayi, ibe ngulo mfana kaPulemoti, Ithiosa Igadora, ibe nguAshley Duprez, ibe ngulo mfana kaDa Silva. Nabo ke abadlali iKaizer Chiefs enduluka nabo ke ebheka phaa kwilizwekazi lase-Egypt abodlala khona abafana abadala ke umdlalo wokuqala kuma-group stage neqela le-Al Masry. Baphulaphula simboni ke lapha ke lo mfananyana okaDuba, asimboni lapha ke le ndodanyana ke ibikwi-injury nayo, left back, center back yeqela leKaizer Chiefs ekhaba ke ngekhohlo, ngenyawo lasekhohlo, unyana kaFabian McCarthy wabizwa kubana ke Eden McCarthy. Asimboni ke kweli qela lendulukayo ke libheka phaa kwilizwekazi ke lase-Egypt. Liphindele ke abantu bahamba neKaizer Chiefs kanye aba badlali babheka phaa e-Egypt kwiqela leKaizer Chiefs ke nguBrandon Peterson, nguBruce Vorma, nguThabiso Monyane, nguBradley Cross, nguDillon Solomons, Given Msimango, Zitha Kwinika, Miguel, Sibongiseni Mthethwa, Thabo Cele, Paseka Mako, George Matlou, Siphesihle Ndlovu, Lebogang Mabuye, Nkosindiphile Ngcobo, Mduduzi Shabalala, Mfundo Vilakazi, Asenele Velebhayi, lo mfana kaPulemoti, Ithiosa Igadora, Ashley Duprez, ibe le ndodanyana ke yakwaDa Silva. Nabo ke abadlali iKaizer Chiefs ke nduluka nabo ke nawukhumbula into yokubana ke amakhosi azadlala phaa ngecawe eqobisana neqela lapha e-Egypt phantsi kwe-group stage ke ze-CAF Confederation Cup. Xa kubuya lapho ke iKaizer Chiefs yophinde yamkele phaa iqela leZamalek kwalapha ke ku-CAF Confederation Cup. Njalo ke baphulaphula ke nani ke lingake nitshone into yokubana niva njani, ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo zanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.